Tot in orden? Yeah, tutto yeah. Era, ancora son, eh? Yeah, yeah. E beh, nus sperein niente che vegn. Hallo, ciao, tip hallo. Ciao. Cosa? Sì? Yeah, cosa, l'architect sono interessai, eh, che macht. Oh, gleich Hallo, ciao. Ja, auch questo è un importante progetto. Va son? Oh, ja, vegn però. Vegn però, ah. Pelzernau, jetzt è le sfide, ni no a che ha da adina qualche pei in tec in chance. Klar. Ja, ja. Meia forschen vess nuot. Ja, ja, no, io me ne cosa questione che Nus vein semplamein chi crescha memia pauc pervei schi bia zonas da baghegiar. E quai è, perquai essan nus ina vischnaunca che se sto zonar ora. Sera, sera, ciao. Ciao, hallo, ciao. Sco fetg biaras vischnauncas el Grischun ha era Mustér bia da memia terren da baghegiar. Quei sto semidar. E cheu san ins buc zonar oder quei ei sco inslas e lu Sulom per sulom vegn sut la lupa. In ni l'auter sto ceder. Il president dalla planisadra han bia discussiuns. El plan ei che la gronda part dal terren vegni surbaghiaus els proxims onns. Igl instrument persuenter senomna mobilisaziun. Ja, also surtut el el vitg è naturalmein impurtont da mobilisar, aschia era da tener la veta el vitg, oder? Quei ei einfach fetg impurtont. Absolut. Ed cun quella mobilisaziun vein nus era speronza che ei dat in cert moviment. Ne. Cunzun al vitg e perquei tocchi lu halt plitost al agl ur dal vitg, nu che nus zonein ora empau veglia lezza halt tuccà in tec pli fetg. La gronda midada culs suloms sto schabiar zatgei. Al squetsch è schon immens, els possessurs lessan bia ch'ins zonescha ora, nus essan obligai da da zonar entginas parcellas, far capir quai en tut quellas discussiuns dova schon schon bia bia gnarva. Ei drova gie in gie alla votaziun all'urna, also als pertuccai oder quels che san votar giu cheu, quels schon di gie a quella planisaziun, oder? Ed els vezzan po disavantatgs, ja, chi di lu gie. In gie druvassi dallas votantas e dals votants da Mustér che ston bugen ni nuidis ir suls codischs e quei ensemen cun tut lur fracziuns sco Segnas, Acletta ni Mumpé Medel. Quei pensum han tuttas vischnauncas grischunas. Strusch ina tiarza ha tochen uss fatg quella lavur ch'ei cumplexa ed emoziunala. Per quei film vein nus accumpignau il process varga in onn. E nus vein entschiet quella sera che la populaziun ei vegnida informada per l'emprema gada la stad 2024. Ich glaube, das Ziel von der Phase, wo wir jetzt reingehen, ist, dass die bestehende Bausubstanz erhalten wird, dass wir Dörfer haben, wo weiterhin Leben ist, dass in den Häusern Leute wohnen und nicht, dass die Häuser leer sind. Und das passiert nur, wenn hektareweise Baulandreserve, die rum ist, wenn die reduziert wird. Wir möchten ja nicht, dass die Dörfer verlottern, sondern wir möchten, dass die Häuser renoviert werden, dass die dort neues Leben einkehrt, dass die erhalten bleiben. Quella sera hai dau bia informaziuns e da bia damondas. La pli gronda marveglia era da veser ner sin alv tge che duei tut tenor sche bia cugl agen sulom. Statel ni semida l'enzona agricola, sco era previu cun quel cheu. Jau hai capientscha per ei, cui pertucca sesez, sche sei adina un auter, ne? Aber eben, jeu quetel ussa buc ch'ins sto star uss anavos amo sgiavlar sur da tuts, perquei la fin finala stuein nus far zatgei en vischnaunca. Ussa pertucchi mei, quei fa mal. Ei fa mal en sesez, perché mia intenziun adina è stada da conquistar terren, da baghegiar per mez vi suenter. Sche quei va en vigur, sco i tschontschen, sco i pinau tier, schi vegn ben so dalla zona da baghegiar, sche lu ei quei patratg senza setrar quel. Per mei ei forsa ina finamira da far also zu der, aus diesen Betroffenen Beteiligte zu machen. Das ist, das ist mein Wunsch, dass es gelingt. Che la glieud s'interessescha per la planisaziun, che se ponderescha ne tgei va cun miu sulom, tgei ei mia finamira per miu sulom, in tgenina direcziun va quai forza. E quai è in process che entscheiva ussa. In process ch'ha da far culla lescha federala. Quella è vegnida messa en vigur els onns 80 per evitar ch'i vegni baghiau hist e host. Agl onn 2013 decida il suveran svizzer claramain da reveder quella lescha. Quella midada dalla lescha ein las vischnauncas grischunas ussa vi da metter entuorn. La finamira ei da buc druvar memia bia terren, da baghiar pli concentrau, a zonas da baghiar surdimensiunadas ston vegnir reducidas. Ni detg auter, las vischnauncas astgan buc semplamein adina zonar in niev terren. Novas zonas datti mo, sche las veglias vegnan druvadas meglier. La finamira ei da schurmiar nossa cuntrada ed ir entuorn spargnus e prudent cul terren. Emon per Medel s'auda tier Mustér. Hoi, Puschis, hoi. Vegna? Hallo. Nus s'entupein cun Gion Battesta Manetsch che carschius si ha fatg veta duronta al pur cheu. Oz segida el cul fegl che ha surpriu al menaschi. Mai vegni no. Mai baraua. Il fa caud, se da beiber in tec denteren, ne? La historia e la politica locala han adina interessau el ed el ha persequitau co il vitg ei semidaus. Quei era differents pigns uclivas, ti miras naven da Folceridas, tochen en si encunter Mustér, Clavania, vegn la Cletta, quei tot practicamain seligiau oz, quella entira cumpart. El seregorda da radunonzas da vischnaunca dapi baul, neu ins eri perschuadi ch'i vegni ad ein grond carschament e cheu sut a Mumpé Medel. Perquei eran novs quartiers vegni aviarts. El sez ha era giu da pagar vi da quella vaia da quartier che meina ter siu sulom. Circa cheu va la parcella puspei grad giu il toc alla surfatscha. Quei vegn exzonada da mi. Sez ha el mai vuliu baghiar e per vender hai malgrad tuttas colligiaziuns buc dau interessents. Oz vegn siu sulom prau da purs. Cui ei lu enteifer ils detagls, lu decida buc pli al pievel, lu ei els politichers, ei instituziuns e tuttas causas che ston vegnir risguardadas. Allura vegn fatg quellas planisaziuns che ein buc adina capeivlas. Cheu per mei è quella cheu è buc capeivla che si zaneschan tgei che tot ei avon maun ins ha pagau buc mo nus privat, mobein era la corporaziun d'aua che ha stuiu investar pli che in milliun per saver dar aua a quels quartiers. Ad el spiarda cun quella revisiun da bia daners al buon curretg il discuors culla vischnaunca. Vai jeu buc fatg, perché jeu sun sez staus da sias uras en la cumissiun da planisaziun avon da biars onns. Lu ein sez stuiu exzonar, quei ha tuccau bein enqual possessur fetg dir, principalmein tschei vevan partiu en famiglia in la casa paterna, a l'auter al terren da baghiar. Quel che aveva la casa paterna ha giu ei, a quel che aveva il terren da baghiar ei stato giu nuot. A quei hai jeu viu leu quei fetg grev. A zanau gliez ston vegnir suenter las prescripziuns. La difficultads vai jeu cun lezzas ch'ins va simplamain a planisescha mintga 15 onns, renovescha puspei tut, malgrad ch'ins vesa un terren che ei colligiaus, che maglia nuota, fa negin donn da zatgi, ch'ins sche en quel, ei simplamain ina caussa dal pupi. Sin viseta tiel cantun ch'ha la fin finala dad approbar l'entira revisiun. Empremas decisiuns ei gia è dau chi che vegn survegn daners per zona o siu terren, also chi che survegn restituziuns. Nies exempel cheu quel vegn survegnir neginas pli probabel, quei 15 onns anavos che quei vegniu fatg tot quellas investiziuns. Che sens di cheu? Quei semplamein pech. Also io capeschel mintgin che ei trumpaus ni segritentescha forse da quellas decisiuns, denton quei ei buina caussa che la regenza decida. Nus vein ina commissiun da expropriaziun che decida sche ils criteris sco las dertgiras han fixau ei ein ademplei ni buc per saver indemnisar eccetera quella expropriaziun. Quei che nus vesein, quei che las dertgiras della dertgira federala han decidiu en quels criteris ualti stregns ed ins sto ir da quei ano che relativs paucs vegnan a vegnir indemnisai, schi vegn zonau o. I sa da che in survegn tgei sche igl ei stau colligiau, aber quei dependa naturalmein era con gitg anavos che quei. Ja, danke vielmals. Ja, das wünsche ich Ihnen auch trotzdem, ja. Al biro da planisaziun nua che Esther Casanova lavura ei a Cuera. Las vischnauncas ch'ella cusseglia ein egl entir cantun. Per cussegliar las vischnauncas drovi bia sentupadas. Igl ei materia cumplexa. La lescha dalla planisaziun dal territori di chi seigi da definar al terren da baghiar tenor il basegns pels proxims 15 onns. La prognosa demografica da Mustér è moderat positiva. Mustér ha denton bia memia biaras reservas da baghiar. Tut en tut corrispundan quellas reservas a 15 plazzas da ballapei. Varga siat hectaras vegnan reducidas cun per exempel midar zonas sin suloms ch'ein mo parzialmein surbaghiai ni cun prender ver duas hectaras dallas reservas o da zona da baghiar. Cunzun agl ur dal vitg. Quei prau piarda d'in mument sin l'auter valeta. E cul rest dals suloms stoi schabiar enzatgei. Tener en salv va buc perquei che gliez blochescha il svilup. Perquei duei el vegnir mobilisaus, quei che vul dir ton sco el sto vegnir surbaghiaus enteifer maximum otg onns. Vegn quei buc fatg, sa la vischnaunca cumprar la parcella, vender vinavon quella, ella sa exzonar ni adossar ina taxa. E cheu da Cletta vegn mobilisau terren. Mustér ha gie bia memia bia zonas da baghiar. Tgei ei atgnamein propi iu falliu els davos onns che dat cheu schi bia terren da baghiar che stat a disposiziun? Quella situaziun datti buc mo a Mustér, aber ei era in tic pervia da quei al 2012 ei vegnius acceptau l'iniziativa da secundas habitaziuns. Aber avon ei gie stau pusseivel da baghegiar casas da vacanzas e Ia ei vedin adina vegnius calculau ascheia quels onns avon oder che vegni ei baghegiau casas da vacanzas ina certa part, casas per indigens ed aschia eisi vegnius calculaus era ils basegns dalla zona da baghegiar pil futur. Oz è quei semidau ed ei oz da far in spagat denter plirs interess. Quei ei ina impurtonta lavur, in in impurtont pass en la planisaziun. Ei dat leu buc ner ed alv, oder? Quei ei adina da situaziun situaziun in'autra risposta ch'ins dà. El credo da quella planisaziun ei gie è baghiar enviars, also pli concentrau, pli per tudestg essens verdichtet. Vul quei dir, ins sto zanua e prender forsa cumiau da quei giavisch ni siemi da biars da vegnir a casa cun in grond curtin, perquei ch'ins stat gia silla tiara, a quei fuss pusseivel. Quei ei fetg impurtont che quel resta vinavon pusseivel. Nus essen cheu en en ina cuntrada, nus essen buc el marcau da Cuera. A Cuera alla staziun per exempel eisi fetg impurtont ch'ins baghegia concentrau e propi cun in'aulta tensiun dichti. Aber cheu ei quella fuorma e cun eben haver curtgins fetg impurtont. La finamira ei gie sch'ins baghegia ina casa ch'ins realisescha quella en in cantun dalla parcella, aschia che il rest dalla parcella dalla surfatscha resta a disposiziun per generaziuns che vegnan aunc. Aschia ha quella generaziun era ina pusseivladad da far in svilup oder quei ei fetg impurtont. Hallo, ciao, Vingi. Hallo ensemen. Oz ha liug ina da biaras sedutas dalla suprastonza, l'executiva da Mustér. I va per heiclas decisiuns. Dapi che la populaziun era vegnida informada, hai dau la pusseivladad da seriscuder e da far discuors. Biars han fatg quei. Varga 150 giavischs ein vegni si meisa. A biara glieud ha scret jeu, jeu less buc che miu, miu sulom vegn extonau. Quei ei clar. Lu certs han er scret ch'els lessen buc haver ina mobilisaziun. Las damondas ein schon vegnidas surluvradas culla planisadra, oz vegnan purtadas en suprastonza e puspei tractadas. In zai process ad in heicli mument. Nus vedein da hineingegangen complicau. Erst la intenziun ina buna, aber il sez ei davos. Yeah, ella, yeah. Also io sa, sa viver cun quai. Also quest è non pussaivel, sche nus sustenin da quellas causas. Also io veso questo. Also ils criteris da zonar o fussen cheu sin meisa. Io crai nus ein i cointeca quels cas specials per dir nus la proxima. Genau. Mai vinavant. En princip liquidein nus facultad senza che nus lein, ni? Pievel Svizzer ha decidiu da menar en quei, ad oz ei mintga vischnaunca che sto lu prender a far, ni? Ei adina sche capescha letg, lai lu adina anavos al davos dils pigns, perquei ei buc schi sempel, magari malemperneivel. Quei ei grevas decisiuns ch'ins pren e che tuts vegnan tractai tuttina. Gliez ei fetg impurtont. Quellas discussiuns ein, ein schon intensivas, che cun quai ch'ins ha fatg atras e cun mintga proprietari cun varga tschunconta ins si ensiamen ho giu quellas intensivas discussiuns ed ossa ho ins giu ina via pussaivla, luvrau ho cun nossa planisadra ed ossa se la vart strategica vidlunder vi da tut quellas propostas ed oz datti aunc ina da quella discussiun che è immens importanta. Quai forza nova schon, yeah, è per in sez biglia schi sempel. Nus stuein vegnir oz schi lunsch sco pusseivel, perquai che sche nus vegnin buc atras oz. Lu stan nus anflar tant pli spert in termin ni per, per, per quai in, in namen voi aunc. Damaun? Gliendisdis ma sei da me. A me bu. Gliendisdis. No. Lu ston star sonda, poi che sento ei memma knapp. Ja, sche quai è in orden fagian nus vinavant sonda con la seconda etappa. Ei fa prescha. Las rispostas ston sin posta, lu vegnan ils resultats publicai danovamein. Sal bu. Io sa schon mir, ah, la donna lezza. Els davos dus onns ein las damondas da baghegiar en vischnaunca creschidas massiv. Plazzas da baghegiar a casas novas ton sco schon onns buc pli. Lubientschas san en quella fasa mo vegnir surdadas cun risguardar la veglia alla planisaziun sin rucca. Cun quai che nus han adina empruau da lubir ils projects che vegni ein da fertaun tier, independent che nus eran parallel vi dalla planisaziun, vain nus vain nus gia saviu che las bia parcellas vegnan mobilisadas tier nus. Uschia sche vegneva là in project, sche savevan nus bein lubir el. Sche vegneva uss in project en ina zona che era previda da zanar ora, lu eri pli grev. Also lu eri clar per nus, là savein nus non da Diu, lu ha'l bia lubì in project. Per la secunda gada datti la pussaivladad da prender posiziun. Spels discuors in Turin fa la vischnaunca meisas radundas. Oz s'entaupan els cun ina gruppa che lavura al sectur dal baghetg, seigi sco architects, ingegners ni er tals che baghegian e vendan. I va dad in tema en l'auter, i va ina gada pli pel discuors. Oder scha, eben, qual è la situaziun ch'ins less evitar, eben der Umgehung. Qual è einfach il punct. Also io sei ussa necessari, zwingend ch'ins metta en quei Absatz dus ni bo, ni quei giavischeivel. Also quai fetg important. Ja, jetzt war so udiu, aber steins ni steins bo. Ja, aber, Also, aber, aber, ja, okay, quel che fiss in, in artekel che co pi biagi giuris che, No, no. che tocca nus e quei mai stau in tema. Also per tut las Aber qua vischnancas schon è quai quel net il problem. Also, Quai è, aber quel tric la l'uffeci da baghegiar vezza di quella va. ja, quei è buon trick, quei è legitim. Ah, ah, quel Oh, no. tric. E lu quentas quella, eu also. Ja, oz also Ja, aber schon giu quels Ah, ja, lu manda te più Also, ja, aber schon giu quels pass. Quella disposiziun sto ti mettes la casa. Oh, ja. Se quai bien uschia, schi nus fagian ina proposta. Quai è fetg important che, che nus vain ina strategia e che nus decidin tenor quella strategia e che quai eben, lu sa setener o quai che halt ti sas bu fa dretg a tuts, oder? Il project ei promts per presentar la legislativa e perquei s'entaupan cusseglieras e cussegliers da Mustér oz tier ina seduta extraordinaria enta Medel. Mustér ha aunc in cussegl, e quel ha da s'occupar oz da rudien. Gut, beziat presents. Io less far a vus tots in cordial benvegni oz a nossa seduta extramuros. Al mument ho üna stgegia. per ina forsa dallas pli importantas fatschentas dal, da nossa legislatura al mument. Wieso machen wir die ganze Revision überhaupt? Bauzonen müssen am Bedarf der nächsten 15 Jahre entsprechen. Puspei informar, puspei declarar e rispunder. Wer würde das aufnehmen, die Aufnahme machen? Ist das Co funcziunesch però semen è è lì un futur en en 15 ons, 20 ons. Dat in'indemnisaziun da quels che vegnan zonai ora. Per la suprastonza eisi impurtont ch'ils cussegliers e las cusseglieras ein perschuadi dil project, avon che la populaziun decidan els en paucas jamnas sche gie ni na. Quella informaziun dalla planisadra Esther Casanova ha purtau enorm bia per capir ah tgei ei davostier da co han ins priu ina ni l'autra decisiun. So per mei ei quei stau fetg impurtont quella sera oz. È ina planisadra che sa tge ch'ella fa, che schon plirs onns è in vischnaunca che dat in bien sentiment ed è, è, è tot ensemen cun che vegn mez entuorn a quei che ho elegiu ed udiu, cunzun è udiu ch'ins sa sta co davos tier. Quei il davos vai pels pel fatg, aber ils sentiments in jeu adina davos tier, lez sto ins halt schau co dalla vart, in ni l'auter ha stiu zonau, ed eu quetel quei buc sempel da saver metter entuorn si tgei aschia, dal respect da quels che han fatg quei che davontier, saviu metter entuorn quei. Eu less dar a vus d'entellir il cussegl se vivien en quels documents, se vien en quella en quellas informaziuns che nus survegni, che vus savess per purtar quei anoviars a nossa a nossa populaziun, a nos convischins e declarar halt da quellas damondas. Ins sto buc saver tut, aber forsa las importantas ch'ins sa star davos tier e declarar quellas, perche nus decidin en emprema lingia suenter la populaziun je. Oz era mo in'informaziun. En ferm in meins sei da decider. Tutta nou! Giu! Giu! Cheu ella Val Segnes ha Marcus Berther sei muntanera e el ei possessur da terren ed ha magari endamen cun ses collegas sur dalla planisaziun. Jeu ho bia contact culs purs, jeu hai giu il sentiment pels purs ei quei buc stau schi grond tema. Aber ei schoc crei jeu schon un tema el, el vitg also. Negin dat bugen naven plaz da baghiar, quei ei schon capeivel. Malgrad ch'el ha dus suloms, in davon sia casa e l'auter quel ella seiv davon la stalla, al tochen oz buc vuliu surbaghiar quels. Quei vegn a semidar culla mobilisaziun. Quels dalla Plantahof han ueh detg, ti stos lu mirar che ti hagies pel vegnir suenter in che ha la pusseivladad da habitar, alura ei quel lu vegniu tema che ha detg, bein nus mirar che quei plaz stat, cheu ch'jeu hai ina pusseivladad lu per quel che vegn suenter. Sch'jeu sai salvar quel cheu, hai jeu per miu successur tgei ni eventuell per mei sche stoi dar la casa a lez. Ussa quei giu tscheu fuss lu per mei buc schi tragisch perché jeu sez drovel buc tgei che fuss forsa lu eventuell per meis feglias ina ga. Al meglier fussi sche omisdus vessen stà in zona. Questa siu giavisch la vischnaunca e sco ei para pudess quei si. Mo priu el cass ch'el sulom el curtin vegniss tuttina exzonaus. Jeu sun miez d'accord, aber io sun pronts da far compromiss. Also io vegniss buc trer quei vinavon. Also io vegniss ad acceptar quei, schi zonassen no quei plaz. Ad eu sperel che tuts èn pronts da far in compromiss che buc chi dat lu veramaing da quels che vegnan lu propi alla cuorta, also chi seigi lu ina fuorma giest che pusseivel. Eis jetzt? Jetzt hai jeu budi, sche giest. Jetzt stress, ja, ich bulla survesta per dir sche giest ni buc. Cu eis lu giest? Giest ei cu tuts ein cuntents, aber da tuts sains buc far endretg, quei ei schon clar. Oz decida il cussegl da vischnaunca da Mustér sur dalla fitschenta, cnap tschun jamnas avon la votaziun all'urna. I ha dau da bia discussiuns al cussegl, questa sera stuess la fitschenta sut tetg. Quei che vus presenteis oz cheu eis il sentiment che quei gest per tuts. Gie, nus ein priu tra l'emprema runda oz al plan da zonas, vein propi il sentiment surtut ora Sei ei gest per tuts l'entira planisaziun ed ussa oz ha una legge da baghegiar ed io crei che quellas midadas che nus vein quellas quella revisiun è una buna revisiun che nus sperain fetg che quella vegni approbada oz del Cussegl da vischnaunca. Essas nervus? Adina in tec avon il cussegl da vischnaunca, quei s'auda. Ina seduta ch'ei atgnamein publica. Daco che quasi negin ei vegniu, els responsabels declaran quei cul fatg ch'ei hagi schon dau fetg bia informaziuns. La seduta ei atras cun approbar la revisiun dalla planisaziun locala ed ella lescha da baghegiar che s'auda vitier ein impurtont pass fatgs. Ja, gest per tots jetzt ei crei jeu buc pusseivel da ademplir aschia, perché che al davos sto esser recli per la, ja, per la gronda part della populaziun. Tots han mai fatg gest, perché che mintgin ha ses, ses giavischs, ses desideris privats che ch'ins sa buc ademplir e buc sco vischnaunca. Tschun onns hai druvau per metter tut sut tetg. Quantas uras esses stau da quai? Oh Jesus, immens bia uras ed io sun leds che nus essan uss alla fasa finala. La populaziun da Mustér ha detg clara bein gie la fin da november alla revisiun dalla planisaziun locala.